Pel duon varle armene. E siul a tranquil ar vue. Ar fin, beurlier sa. Salut, Heidi on me. Lirio e kasi ar plar ganit den Alpen. Ne oar ket penons e ve ar menechou. A peta eo da anno eta? Peter. Diskouez ar idin penons erez? Ah, Ur plarik yaou. de matin. E ner e c'hal. O klas kenti den em zantou der ger evit gwir. N'oz pas dit tad koz. Eus vat. Heidi? Heidi! A plijou da rafetit mont da veva en un ti bras a brao. Ame o Clara. Claire ma Heidi! Amañ e vez debret gant loaioù. Kaset ez eus bet ur c'hoazio oui. Ur plarik dizesk pen da ben. Peus arrez-vous, Tika? Ele a vevez rog, e oa disavel kren en trao. Tad koz. Bevid an aventur di barman ur vechous pen. Clara zo ken laouen pelzo ne oa ket bet egise. Vel ma vefe ar vech kenta. Tad koz! Heidi.